Bapak Ibu hadirin penonton sekalian, kami mohon kerja samanya pada saat Posisi 1, PS Tira, Kak Hamzah. Skor Sriwijaya FC 1, PS Tira nil.